Dondin Hybu Cig Cymru ydy hon, ac mae'n arddangosfa yma ar hyn o bryd, Elwyn Roberts, a mae Chris Roberts y Flamebaster yma. Mae'n berig bywyd yma efo Chris. Gawn ni darfu arno chi, Chris. Sizzle, sizzle, mi atwn goron y bydd. Sizzle, sizzle. Ia. Felly, wel na, na i'n dod yr hyn agos, yn gwych chi esbonio beth yn digwydd. O, be wyt ti'n ei fan y Chris, a feather blade? Dwi'n free off, dwi'n bach o beef Cymreig, feather blade, grade 5. Great five feather blade, mae'n cut bach mwy unusual o'r ysgwydd. So, feather blade? Feather blade, ia. So, so mae'n cut bach latach na ribau, sirloin, y fillet. Mae'n cael ei alwethion flat iron, steak hefyd. Ond fel y Chris yn dweud, llawer iawn hatach, ond ydych chi'n gweud lot mwy o blas yn efo. Llawn blas. A dwi'n gwybod, fel Chris di bod yn America, yn llefydd fel America, maen nhw'n dieddol yn ei hun ar barbecues. Da ni yn y gorffennol wedi bod yn ryw stiwio nhw. Ia, slow cookio nhw, ato fe. Ia, a tyma be mae o'n wych i wneud fel hyn, a wrth gwrs yn ychwanegu wedyn y math o steaks gyda ni. Sut ti wedi paratoi hyn ta cyn rhoi nhw yn y bade? So, just yn bach olew, halan môn. Ti'n mynd anna mwy yn yno. A gan faint ti'n i coginio nhw? Ta, mae'n barod. No, pa'n... Yna ni eto. Just so, rhyw munud, mae'n bochor. Ia. So, a dwi'n gadael nhw o'r pwysa fydd yn bwysig, ond mae Chris yn mynd i wneud rhyw salsa wedyn, wei? Yn dod o'n rhyw salsa bach syml, mynd efo fo. So, ditho, dwi'n cael menyn. Dipyn bach o menyn. Dipyn bach o menyn. Dipyn bach o menyn, ie. Hocia bach. A sgwna ni y pros mari. Oe. Sorry, dwi'n yn part o'r... Mae yna beth reit o ddymlaen, dwi'n dal sy'n eisiau defnyddio hwnna. Na ni. Wyt ti'n mwynhau defnyddio'r perlysio yma? Achos mae rhywun yn meddwl am rhosmari, fel ci goen, yndi? Wel, ydi, ydi, ond ydych chi'n gofio'n gyfiniad neis yn dydi, yndi? Ie, yndi. Mae'n lwg, mae'n jyst... Os ti'n mynd gorau dal ond o tyf efo. Bach o beistio ar di. Oedden ni'n dweud, dwi'n meddwl bod Chris ti hen arfer. Dwi'n meddwl, chi'n gweld, mae siotan, mae'n gorau cwgio hefyd. Mae'n drwsio fo'n marw. Dwi'n meddwl bat, mae'n meddwl, mae'n gweithio. Mae'n iawn, mae arno, mae'n iawn. Mae dyn sio fflama. Ydy, ydy. Ti wedi cael cyfnod prysur hefyd yn dod dros y cyfnod clof. Ydych chi'n ymporthu pobl Cynarfon yn dod efo'r gefnder Chris Summers. Chris Summers, do. Mae'n dod yn job am briliant yn Cynarfon. A mae'n yw'r agor restaurant sy'n drefyd. Mae'n dod â... Crochan, ie? Ie. Ti wedi bod na? Na, dim eto. Dwi'n cael amser eto, ond fi am fynd yna, wsos nesa. Pa mae'n bwysig i chdi wedi cael bod nôl yn y sioe yma, ta, Chris? Na, mae'n briliant yn ei, mae'n briliant fod yn ôl. Sorry, dwi'n mwydro. Na, rhoi llonydd i chdi. Elwyn, sydd... Mae'r tymeraid yn mynd off yna. Iawn, bod ti'n codi fyny bob munud i o. Ti'r hyn sieffi. Mae ti adael o'i lawr ar fan e. So, mae'n barod pan mae'n teimlo fel e. So, di'n bach o spring. A wedyn... Dyna hwnna rystio. So, mae'n dweud yr herbs a'r menyn yn dynnu. O, mae'n ogledd da yma. Faint o sylw ydych chi wedi rhoi wythnos yma ta, Elwen, i ddarna o gig sydd falle ddim yn costio gymaint, achos dyna da ni'n drafod yn y cyfnod yma, ynddo? Ia, ydyn, da ni wedi, ac yn trio dan y syniadau mor bell mae cig yn gallu mynd, drwy roi pethau eraill gyda fo tymo, ond hefyd mae yna ddarnau sydd ddim mor fydd, sydd yn fendigedig y flasu, so fel yr ysgwydd yn llytrach na mynd am coes, oen, yr gwddw'n der, ffiledi, y neck ffilets yn der, Chris. I mi, y cut. So, a cheaper cut ydy'r cut sy'n mynd o blasus. Ia, ia, dwi'n cytuno. Mae yna mwy o fat, mwy o connective tissue, a ti'n cwcio fo slo. Mae hwnna gyd yn flavour bomb. Flavour bomb. Ydy. A da ni'n danos i bobl falle sydd wedi defnyddio cigs i dros ben, felly fydwch chi falle rostio rhywbeth, ond fe gywch chi ryw dri pryd ohono fo. Ie, ie. I wneud yn arian i fynd yn bellach, ynda. Ie, ie. Mi'n am barod hwn? Bron iawn. Bron iawn. Mae'n andi bach mwy ar yna. Ond fe rai gorpwyso nhw a funud wan yn bydd. O, mae'n pwysig drestio, ti'n pan mae cig yn hitio tan poeth, mae o'n tensio fyny fatha dwrn. A ti'n sleisio fewn hwnna stretwe wedyn, mae'r juices yn ymwneud sy'n llifo allan. O, ti'n dadl o restio, ti'n mae dwrn yn ymlacio, mae o'n amsugno y juices stynnu na'i gyd fewn, a ti'n cael stec. Felly, am faint ti'n di adael o i restio? So, 5 munud da am stec yma. To, ti'n cwcio tomahawk mawr weithiau, mae'n dod o hynna restio yn fyny hanner awr, to. Ie, mae'r rest, mae'r rest. Ti'n gael i bocio hynna? Ynddo, ynddo. Tom Hawks, mae hwn anfarth yn ynddo. A ti'n dal i ddefnyddio'r... Set i'r up.
Ynddo? Chdi di ddod o. Wedyn ni'n siarad efo Chris heb sôn am hynny, nefyd? Na, na. Dyna fi'n ffilmio cyfres yn New York, ac eisiau llwyth o sexy rub yn suitcase efo fi yn New York, cael y bryddiad. Ges ti'n dystopio yn customs? Na, ddo. A ni fod ti o 3 kilo o bar a lawr, fyd. So 20 tins o lava bread. O, oh, bobl. Dych chi'n gallu gleio hwnna? Mae'n hyfryd, ynddo ni. So... Be ti'n mynd i... ...weini efo hwnna, wanta? So, ia, dwi'n mynd i golchi dilo fi, a wedyn ei salsa bach, really syml. Os gawn ni ffoil i roi dros y stec? Oes, nawn ni neu hynny. Ia. Diolch yn ewa. Ia. So ti'n dechrau salsa, ia. Ia, jyst golchi dilo fi. Oce. Okay. Lle mae'r ffoil? Ai, yn y cem, na i wyddi ar y menthyg i nôl. All hands on deck, yma, di. Dwi'n ti Lian? Fy, o, na ti. A salsa yn syml iawn, pipur. So salsa, ia, dwi'n just mynd am... Ti di roi tein dan y grill? Do, so fewn i ddim o babcif, so dwi'n roi ddo ar y das. Ie. Yeah. So, dwi'n just i chario. Just i chario fo. A mwn yn salsa dwi'n lyfio, so mae'n dda fo unrhyw cig, fo beef, mae'n dda fo cig oen, pysgod. So dwi'n even dala fo cheese and toast, dwi'n bora, so mae'n lyfli. Felly, y lliw ti'n ychwanegu fan hyn mewn ffordd, de? Mae'n edrych yn... O, na, blas, really, to. Ie, ie, ond. A, mae'n adio lliw bach, to, lliw neis. Dwi'n gwrs na sweet peppers neu chillies, dyna, so allan fydd y salsa ma'n foed. Pipur, dyna. Ie. Mae ti'n dyfysodd? So, dwi'n gadael y croed i chario ar... Just rough cut, to. Wel, mi fydd y gynulleidfa fan hyn cyn bo hir yn cael blas, oedd nhw'n cael blasu'r... Be oedd nhw eto'r feather blades? Ie, yeah, feather blade neu flat iron, mae'n rol yn America. Felly, i gloi ta, Chris, be di dy neges di yn y sioe yma, Eleni? Ti fel arfer, mae gen ti rhyw ddywediadau. Na, ti'n gwbod, be di'r neges i'r gynulleidfa? Wel, dim just bita cyd Cymreig, ti'n gwbod, a cynnyrch Cymreig o'n dathlu fo, ie. Dathlu fo. Ti'n gwbod, mae lockdown yn mor galod, o'ch ddim yn cael... Och chi'n mynd i cael pobl yn dar cefn chdi, amser i, so wan ma'n amser to, i appreciateio bywyd, a'r ffermwyr, a'r butchers, a to fe, sorry. So ia, dim just bita fo, dathlu fo, a to fe, gweiddi amdano fo, achos da ni efo'r cynnyrch gorau yn y byd. Yn sicr. Ie, yeah. Well, yeah, diolch i ti am dy neges. Nice, ddo i nôl nes ymlaen pen fydd hwn i gyd yn barod. Okay. A pidiwch y bita fe i gyd, o reit? Diolch i Chris, diolch i Elwen. Diolch i Elwen. Judge.